Ghulâ sè konjhângan, ghu, ma' teppan virus, ghu. Èyonjhâng ka Madhurâ ghulâ, bânnya' sè. Ghulâ pidato, è adâ'na ghulâ matè. Pidato bân malem, pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi," ghân kaennem sè matè. Mangkana sopir la ta' ngennengngan kèya, pon. Tadâ' bâuna kèya, pon. Ngakan la ta' nyaman. Ghulâ padâ. Capo' kabbhi, wa. Ghulâ, sopir, haddam ghulâ capo'. Ghulâ ngoca', "Dâ' remma rè, wa." Matè sè tèpa dâ' remma. Mon cè' matè, mara la bhendhem dhibi' san-mèsan. Sè capo' kèya kok, sè lagi. Bhunten, Kè. Kèng abdhina mènabi matè sareng ajunan abdhina ridha. Iyâ mara konjhângan. Bân-tèmbhâng bâ'na la matè neng bengko. Dâ-padâ dâ' iyâ konjhângan. Matè neng pentas pendhânan. Bân-tèmbhâng matè malekko' neng lem dâpor. Mon terro bârâs, mara maca Laqad Ja'akum pèttong kalè. Arè dhâbuna kèyaè rè, sapa sè maca Laqad Ja'akum pèttong kalè, ta' kèra matè. Mon baca subuh sampè' maghrib ta' matè. Mon èbaca maghrib sampè' subuh ta' matè. Salamet rè. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Baca, "Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Arè baca malè ta' matè. Ngoca' ka sopir, "Tonton bân arè." Lah, mon terro bârâs, mara, Pak. Nyarè obat dhibi' rè, la dâ' remma cè' ghi' ta' ètemmo obat rè. Ca'an sebagai penawar penyakit rè tugghân. Demi Allah, ghulâ kèng ngartang dhibi'. Sè ècapo' neng Madhurâ ghulâ, Pamekasan, sè la padâ ta' nyaman, kok. Sowa' la ghâtel, èlong la tadâ' la, tadâ' rassa, pot. Ta' ngèdhing bâu, makè akento' sè motor la ta' ngèdhing la. Fuh, ècapo' ghi' bâ'-abâ'ân. Ngala' nyèyor penawar. Ayo, ngala' tugghân, yâ, bânnya' neng Madhurâ, yâ. Nyèyor bhâi la. Ghâbây ponapa ghi? Ayo ènom mon terro bârâs. Apa polè? Yâ, bujâ. Bujâ rè penolak sèhèr, yâ. Jangankan penyakit virus, yâ, sèhèr capo' bujâ rè tadâ'. Ngala' saperghem sabâ' ka tugghân, Pak. Berri' nya' angin, Bang. Mènnya' angin cap kapak, ro. Dina makè èlong tadâ' rassa mon capo' rè, ghâressa marèna èlong rè. Ènom nyang-anyangen bân arè, Pak. Bân arè ghulâ nem arè ghânèka, cè', Pak. Modal padâ bâdâ. Nyang, tapè ghulâ ngabâssaghi odi', sopir odi', ghulâ odi', padâ odi'. Ngènom ghânèka marè. Nem arè, bârâs. Sè bârâs neng è Talango. È ka'emma Talango nyebbrang tasè', ghulâ ngoca', "Coba nono kopètèng, yo. Bâdâ odhâng jârèya seddhu' pas nono ghânèka." Ngala' kècap. Ngakan, ma' nyaman. Ma' nyaman, bâ' nyaman. Èngghi. Oh, berarti bârâs. Bâdâ rassa la, bâdâ. Woi, bâdâ krodhu' kopètèng, ghulâ ghellâ'ân. Enga', yâ, bâ'na bârâs dâri virus, kèng matè ka kopètèng marèna bâ'na ghi. Arapa lemma'an tèngghi jiyâ ka wajah. Sè mamatè rè bânnè kowa virus jiyâ, Cong. Bâlâttang jiyâ mamatè kèya, ko. Demam berdarah jiyâ mamatè. Padâ jiyâ, tè-ngatè. Makè la bârâs sèttong, nè entar ka sèttong napa? Kolesterol tinggi, bisa mamatè jiyâ. Tapè mon tè-santrè, alhamdulillah, sehat. Virus ta' endâ', sè èkakan wa' terrong, gobis deh benar. Hadirin sekalian yang berbahagia, selanjutnya kita simak bersama mutiara hikmah dari Al-Mukarram Kiai Haji Malik Sanusi. Kepada beliau dihaturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba operator sound system bisa dinyaringkan sedikit. Ranying boleh, ya. Volumenya yang enggak lah. Sebagian mic-nya mungkin dimatikan. Nah. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto. Salam, ya Kiai, mudah-mudahan sama-sama diselamatkan oleh Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Yang kita harapkan sehat, malah terkadang kaulâ sareng panjhennengngan sakè'. Yang kita khawatirkan hujan, malah terkadang terang. Yang paling menyakiti, rencanakan sesuatu, Cong, cè' patè polè, Cong. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kuasa Allah. Oleh karena itu, hidup tidak hanya bisa mengandalkan kecerdasan. Ta' tanto orèng cerdas soghi, ta' tanto. Malah dhâng-kadhâng sè dheng-ghendheng sè soghi. Sè cerdas ngènjhâm ka sè ghendheng, dhâng-kadhâng. Takaran rejhekkè pagghun dhâri Allah. Makanya hidup harus selalu berdoa kepada Allah. "Wa in yastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau usaha dan upaya bekerja kita selalu dibarengi dengan doa-doa kepada Allah, insya Allah apa yang kita hajatkan akan diijabah oleh Allah. Para alumni, masyarakat dari Pondok Pesantren Nurina yang hadir, mudah-mudahan sè serret rejhekkèna tarèma ghâmpang bân Allah. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Yang punya hajat Mekah Madinah mudah-mudahan dikabul oleh Allah. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. Sekali lagi, "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar," salah satu tata krama hadir di pengajian, apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, "Fala yatakallamanna ahadukum," tolong perhatikan yang di bawah, jangan juga ikut bicara. Kalau di atas bicara, è bâbâ acarèta, faqad lagha, sia-sialah pengajian malam ini. Rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto. Ghulâ tadi malam masih di Siantang, di Kuburaya, di Pontianak. Ghulâ dâteng ghellâ'. Belum sempat saya harus bermesra dengan istri. 5 arè èdina, Bang. Ya, pas langsung konjhângan ka dâ' enna'. Baru saja saya di-WA, "Kak, posisi di mana?" Saya langsung jawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya bilang. Jadi ada banyak pengorbanan-pengorbanan malam ini. Jadi ta' ghun pèra' sekadar kaulâ bân sampèyan adina, pekerjaan, termasuk juga kegiatan yang ada di rumah hadir di tempat ini. Ada banyak pekerjaan yang kita tinggal. Maka caranya bagaimana agar ada manfaat dan barokahnya? Tata kramanya ansitu wasma'u. Ketika pengajian dimulai, ansit, tenang, anteng. Isma' dalam rangka mendengarkan apa yang disampaikan oleh para alim. Mudah-mudahan malam ini penuh dengan keberkahan-keberkahan Allah. Sekali lagi saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bi dzikri Raisul Ma'had Pondok Pesantren Nurina, tepatnya yang ada di Bangsal Sari. Beliaunya di samping kiri saya, ghulâ ta' mampu untuk menyampaikan beliau sebagai kiai. Karena nèka ghântheng ghi' ngodâ jadi Gus Izzat luar biasa. Ghulâ pajhât lakar ta' endâ' apolong molaè ghellâ', karena ghulâ kala jauh ka Gus Izzat. Tai lalatnya itu menggoda, Yai. Di samping kanan saya ada jajaran TNI Polri yang tadi telah memberikan kata sambutan. Dari Babinsa hadir, dari Polsek juga hadir, Bangsal. Ini adalah TNI kita, polisi kita, jadi tentara kita ini. Mudah-mudahan akan selalu diperkasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga sahabat-sahabat Banser di luar, jajaran panitia, masyarakat, dan adik-adik santri semuanya yang saya banggakan. Bersyukur kepada Allah, malam ini kami dipertemukan, Kiai. Senang luar biasa. Selama 33 tahun ghulâ dhâddhi kiai, buru mangkèn paju ka ka'dinto. Kalau MHI itu sudah tiga kali, Aida itu sudah dua kali. Nah, arè setia. Hah? Ini perdana, pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Tidak ada kata-kata telat untuk saya meminta maaf. Dhâddhi, makè la satèya dâpa' ka Dzulhijjah, karena ghulâ tellasan ta' sempat main ka compo'na biyân. Sapora'aghi kaulâ, ènggi. Manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik atau perilaku yang kurang berkenan, maafkan kami. Sebagai manusia, kami pasti punya salah. Barangkali ada tutur kata, ta' langsung tapangghi, mungkin lewat media televisi, di YouTube, di TikTok, di mana ada kata-kata yang bersinggungan, kaulâ nyo'on sapora, ènggi. Begitu juga panjhennengngan andi' sala ka kaulâ, pernah ngoca' kaulâ. Malam ini juga Allah dan malaikat saksinya. Moghâ-moghâ panjhennengngan jhughân èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting karena tidak ada manusia yang bersih dari dosa. Mon ngoca'a manossa mestè andi' sala. Empèyan manossa, kan? Ma' bânnya' sè ta' nyaot. Dalam ajaran agama kita, itu hanya dikenal yang tidak punya dosa itu hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu yang maksum, Nabi itu yang terpelihara dari dosa. Mon salaènna Kanjeng Nabi, jhâ' ngoca' tadi dosa, Pak. Kiai tidak ada jaminan bersih dari dosa. Enggak ada dalil itu. Makè la kiai bân arè rè ajâgâ'ân santrè, ro. Subuh ngimamin awirid, morok kètab, ghi' kalowar konjhângan molè, aro morok polè, aro ghi' andi' dhusa nga' ro. Kiai sè la nga' rè ghi' andi' dhusa. Awalè ghâng-dhâghâng sapè rè. Pangoca' ta' andi' dhusa ghâng-dhâghâng ghângan. Sapè tepang ro kabâlâ ajogèt dhâng-adhâng. Enjâ' rè ra-para' korban la satèya rè. Pastilah kita akan punya dosa. Ngghi napa bhunten? Manusia yang terbaik bukan manusia yang tidak pernah punya salah. Tapi manusia yang baik ketika mereka punya salah, dia menyadari atas kesalahannya dan mau kembali lagi kepada jalan, "Walladzina idza fa'alu fahisyatan au zalamu anfusahum dzakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Sebagai manusia pastilah kita punya salah. Orang tua kepada anak pasti punya khilaf, apalagi anak kepada orang tuanya. Guru kepada muridnya pasti pernah punya salah, apalagi murid kepada gurunya. Mertua kepada menantu pastilah pernah punya salah, apalagi menantu kepada mertuanya. Wong kebanyakan menantu itu sopan saat lamaran saja. Kalau saat lamaran, ya Allah, songko' la mapan ghu èsetrika dhâng-adhâng. Akhirnya nga' cocco'en parao Titanic masih neng ya. Disuruh makan, kalau masih lamaran, hanya memainkan tiga jari. Tello ghârighi', ècodhek, ècodhek, neng satompo' ro, Pak, kakanna. Ambu, Pak. Sampai mertuanya bilang, "Kok sedikit, Nak, makannya?" Apa jawaban menantu? "Maaf, Ayah, kebiasaan dalam hidup, Ayah." Kajjhân tatangghâna, colo'na carpak malolo na'-kana' di benar. Disuruh minum, udah banyak variasi minuman. Ada teh, ada kopi. Terkadang ada air mineral, ada susu, ada minuman yang menyegarkan. Lalu tancap kaki tiga, lengkap dengan Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman sè ta' èènom bân manto. Sampai mertuanya bilang, "Shaim, Nak, puasa." "Bhunten, ta' puasa." "Kalau ndak puasa, minum, Nak. Kasihan ibunya itu, tengok-tengok kamu dari tadi." Hanya menuangkan air mineral sedikit, ndak penuh gelas, di hadapan mertua, doa dinyaringkan. Ada yang kita kenningan. Apa doanya minum air? Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila abaina wa ikhwanina minal anbiya'i wal mursalin. Ghemmet dâri nabi sampè' ka para wali, èsebbhut kabbhi. Sampè' tetangganya bilang, "Ya Allah, hebat sampean punya anak sekarang. Jhâ' ghemma' ngènom aèng, la ila hadratin Nabil Mustafa." Jadi, mon bherri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ'na dhâggi'. Apakah ini karakter yang sebenarnya? Tidak. Kebanyakan ketika anak sudah mereka dapatkan, perkawinan berlangsung 5 tahun, 7 tahun, sudah punya anak satu, lihat apa iya ketika dia makan tetap memainkan tiga jari. Abâs, Bah. Mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Lèma ghârighi' èpakarodhu' ngakan. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sèrnyet tang ana' rè kabudhi." 9 taon akabin, hilang ila hadratin Nabil Mustafa. Ngènom tadâ' la ila hadratin Mustafa. Mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Dhâr bârâs mon bâdâ manto nga' rè. Maka caranya bagaimana? Yang namanya manusia pastilah punya salah. Ketika manusia merasa bahwa dirinya tidak punya salah, sebenarnya mereka sudah bersalah. Napa salana abâ' Kè Malik? Lewat hol mangkèn nèka. Beliaunya luar biasa, Kiai Haji Ali Rahmatullah Muzakki. Saya sedikit baca, beliau adalah orang yang alim. Tidak hanya sekedar alim di bidang ilmunya, tapi dia mengamalkan dengan ketakziman dia kepada gurunya. Yang kedua, istiqomah beliau. Bânnè coma sekedar alim, istiqomah ibadahnya. Wiridannya luar biasa dan dia mampu mempertahankan. Sehingga dia bergabung di An-Nahdiyah NU menjadi pengurus untuk membangkitkan pada saat itu perjuangan-perjuangan Nahdlatul Ulama, menyegarkan ajaran-ajaran agama Allah. Kalian, ndak mudah jadi kiai, Bang. Sungguh ghâmpang dhâddhi kiai. Ghulâ ana'na kiai polana. Mon ta' kèngèng ana'na kiai, ghulâ ta' tanto dhâddhi kiai. Amba saya, ghulâ, amba majâgâ pesantren. Wafat amba ghulâ nèka, lanjut bân aba. Saya mondok pas ada saat itu di Nurul Jadid. Adik kelas saya yang sering negghu'ân berkat ghulâ. Karena ghulâ nèka segghut makèlèn kiai pidato, Ki Wahid Zaini saat itu. Muslihatna nèka, sè tokang ampong berkat ghulâ bân arè. Mangkèn dhâddhi kiai kèya, pon. Wafat aba, langsung saya dibawa pulang untuk melanjutkan khalifah penerus pesantren yang saat itu kosong. Ya Allah, ghulâ ghi' ta' marè saja kuliah. Di samping dhâddhi kiai, ghulâ ghi' kuliah sakalè. Dhâddhi kiai, kuliah. Tapè kiai ghu ma' negghu' pesantren. Ghi' kuliah. Ghulâ nèka S1, SAG. Sè can Ki Musli rè' bâri' nèka, Ki Malik nèka SAG. Sarjana agak gimana gitu, gitu. Ndak mudah menjadi orang yang hebat. Tapi yang jelas, orang yang bisa menjadi orang-orang besar adalah orang-orang yang pandai bersyukur kepada Allah. Pasti. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Di Quran. Kita dicipta sebagai manusia, ma' ta' sokkora. Anda makhluk yang terbaik. Empèyan nèka makhluk yang paling baik, syukuri jadi manusia. Kan la ontong empèyan ta' èpadhâddhi kaddhâl. Ta' la ontong empèyan ta' èpadhâddhi sapè, ta' èpadhâddhi mothak, ta' èpadhâddhi rang-ghârângan. Alhamdulillah. Apa sih kelebihan manusia? Elastisitas tubuhnya. Mon sapè arangka' malolo. Jhârân embi' arangka', kaddhâl nyalpang malolo, èpaghentang jar-kajaran, Pak. Manusia elastis, ya, asèla bisa, ngonjhur bisa, ajrukong bisa, nongngep bisa, aghentang bisa. Coba, Pak, Bapak, ya, sampèyan pernah nganalè sapè asèla? Enjâ' mè' bâdâ kaddhâl kong-jurkongan neng tabun. Enggak ada. Hanya manusia yang elastis. Manusia makhluk yang terbaik. Yang kedua, apa kelebihan manusia, Ki Malik? An-natiq. Manusia adalah makhluk yang bisa bicara. Manusia makhluk yang bisa berpikir. Mangkana makè makhluk sè anyama manusia nèka kènè' secara fisik, tetap dipilih oleh Allah untuk menjadi khalifatullah fil ardi. Sè èpakon ngator dhunnya nèka manossa. Ta' èbâghi ka ghâjâ, walaupun fisiknya besar. Ta' èbâghi ka jhârân, kuda, walaupun kecepatan larinya jauh lebih kencang dari manusia. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Kenapa manusia? Karena manusia cerdas. Jhârân ngoso', ma' èbâghi ka manossa, ya. Wong dari memikul beban, kekuatan, dan kecepatan lari, demi Allah, kala ka engko' manossa. Ma' èbâghi manossa bân Ghustè Allah, sè soro mimpin alam, jhârân ta' paham kalau manusia punya kecerdasan. Ya, secara fisik kalah, tapi dengan kecerdasan otaknya manusia mampu merangkai mesin-mesin mobil. Manusia mampu merangkai mesin-mesin otomotif yang kecepatan larinya mobil diukur dengan kecepatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, Xstrada, double cabin Strada. Ghulâ nyambi Pajero, kekuatan kuda. Irus-durus dâri bân-dâbâs sadhâjâna, ta' bu-ambuwân ghulâ. Sè dâ' ngangsorè rèya Pajero. Coba adu bân jhârân. Mon ta' nongngep dâpa' rejâ soro jhârân. Manusia cerdas, loh. Walaupun kecil, bisa mengalahkan segalanya. Burung, burung itu sombong pada manusia. Kok bisa manusia? Wong manusia nggak bisa terbang. Burung ndak sadar kalau di Indonesia ada manusia cerdas, namanya B.J. Habibie, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia. Selama hidupnya, Bapak Habibie mampu mendesain pesawat, 364 pesawat. Dikontrak oleh perusahaan Jerman dengan Belanda. Pak Habibie, orang Indonesia, makin kènè'-kènè' cèthagghâ Pak Habibie, dia mampu membuat pesawat, 364 pesawat. Ta' tanto sè jârâjâ cèthak rè sè bisa aghâbây pesawat. Kan bânnè okoran ghâbbhângnga cèthak, rè. Bâdâ sè ghun pèra' bisa aghâbây pentol, bân arè dâi. Aghurèng keropok, dâi. Masa ghulâ sè entar kassa? Maksudnya gimana ya? Lebih saya. Cek sound. Ya, bagus ya. Kok udah kereteng-mereteng pidato mulai dulu. Eman-eman sih, besok saya masih ke sini lagi, ke Tanggul ke mana. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Habibie mampu menciptakan mesin-mesin pesawat. Orang yang mau ke Mekah, yang haji barusan, itu ada yang pakai Lion Air, Batik Air, Garuda Airways, andalan Indonesia. Kalau yang dari Mekah, itu biasanya pesawatnya As-Saudiyah Airlines. Malaysia, Air Asia. Kalau kita naik pesawat yang dari Singapura, itu namanya Scoot. Ghuru, essèna 450 pesawat. Nèka ta' sampè' 450. Mon sampè' 450 nèka, ghânèka para rabu sadhâjâ bisa naik sèttong pesawat, gitu. Sèttong orèng bisa bawa 35 kilo. Ada yang isinya 800 pesawat itu. Kalè 35 kilo. Berapa ton kekuatan pesawat take off dari Bandara Juanda, ngedurus terbang menuju Jeddah. Dâpa' ka attas tageppok bân mano'. Apa can mano'? "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya." Otak manusia jangan dilawan. Manusia adalah makhluk yang cerdas. Ngghi napa bhunten? Makanya adik-adik, bersyukurlah kita diberi kepala dan kecerdasan oleh Allah. Bapak, bersyukurlah empèyan èberri' kecerdasan. Dâremma carana sokkor? Kèbâ sojud ka Pangèran, jhâ' bong-sombong. Cètak nèka sè aghâbây nèka Ghustè Allah. Kecerdasanmu adalah anugerah dari Allah. Angan kèbâ sojud. Assalatu wassalamu alaik. Mulai dari masjid. Ya Imamal Mujahidin. Lengar, jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudu. Bânnè pas ngala' sepèda dâgângghângan ka bârâ'. Masih bâdâ è cètak, bâ' sè gobis, wortel, possa' bân kenthang ibu diri. Cobalah bangun. Kalau istrinya sedang tidur, bangunkan dia, "Dik, bangun, Dik. Dunia akhirat loh saya dengan kamu, Dik. Di dunia itu kamu istriku, kelak di akhirat aku pastikan kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Aghâliyâ' sè binè', "Aku capek, Mas." "Loh, kok capek?" "Dua kali kau banting aku tadi malam, Mas. Rompal bâdân kok, Mas." Apa can sè lakè', "Sayang, ayo bangun, sayang. Kalau sampean nggak bangun gara-gara aku ngumpuli kamu, berarti aku menjadi penyebab kamu nggak sholat. Aku dosa, sayang. Ayo bangun, yuk." Malekko' sè binè' èpèkol bâ bân sè lakè' ka jeddhing. Iyâ la, car kaca jhâ' rèng binè' èpèkol bâ nga' keddhâ lo tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing. Apa can sè binè'? "Mas, turunkan aku di sini. Demi Allah, aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Meneteslah air mata seorang istri dan berkata, "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Èghellu' bân sè lakè'. Paherek-tarek ghâlem jeddhing, merrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Apa can bhâjângnga, Mas?" "Enjâ', Lè', notot, notot, ghi'." Tello kalè samalem. Can, jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ghâgghâ' ngèmamin subuh, èsoro ngèmamin tegghes, Pak. Allahu Akbar. Sih. Sapo' tello kalè samalem. Allah. Pènga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman hamidah. Pondok Pesantren Nurina pastinya akan mencetak orang-orang yang fasih membaca Al-Qur'an, akan menjadi orang yang faham terhadap syariat ajaran agama. Coba ibu-ibu, bapak jujur, kalau sampean punya anak yang bisa ngimami sholat, seneng napa enten, Pak? Ibu, kalau ibu punya suami yang bisa ngimami sholat, seneng napa enten? Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Nurina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makè embana jâgâ bu-subu, sapa ngimamin? Kompoy embiyan. Sè mondhuk neng Nurina. Masya Allah, can embana. Tèdung polè embana, Pak, mè' bâdâ nyoro' berjamaah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Seneng. Sè sossa mon pas andi' lakè, ta' patè tao ngimami sholat. Coba, Kak, imami, Kak. "Waj'alna lil muttaqina imama." Aku suka, Kak, jika kamu menjadi imam dalam kehidupan aku. Ayo, Kak, imami, Kak. Iyâ, Lè'. Pas nèkang bâbâjângnga sè lakè. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sareng tang lakè." Semua ada tata krama, semua ada tata cara. Bânnè bâ kang-nèkang bân soro. Arapa ma' tèghâr nèkang? Ma' tèghâr masang kuda-kuda, nga'. Sè ta' acarok ka bân Pangèran. Bâdâ sè rapet ghâllu dâ' pèhè tampè, nga', rè. Mon cepo' angin, abâs. Kèrè sè nongngep mon cepo' angin. Makanya pesantren ini datang. Didirikan oleh beliaunya Kiai Haji Ali Rahmatullah Muzakki. Bânnè untuk kepentingan pottrana kiai rèya. Dâri paghâr dissa sampè' ka dinna' aghâbây madrasah. Ini karena beliau berpikir tentang bagaimana masyarakat di sini paham terhadap ajaran agama Allah, mengerti dan ibadahnya diterima oleh Allah. Kalau orientasinya kiai bisnis, arapa aghâbây madrasah? Ollè apa nompo' santrè? Sokarajo sampè' 24.000. Nurul Jadid, Ki Zuhri Zaini tadi, ghulâ santrè ka'issa'. Togher 20.000 santrè. Ollè apa nompo' santrè kalau orientasinya bisnis? Bârâmpa gembreng kemmèna bân arè santrè jiyâ. Masa' paju kemmè jiyâ. Possa'-possa' la ghâbây polè jeddhing, dhi'. Dâ' tadâ' bân jârèya bân arè. Tapi karena orientasinya agama, yarju rahmatallah, èpajâgâ madrasah. Kalau orientasinya bisnis, ini berapa tanah ini kalau dijual? Ini menjadi ratusan juta. Bisa miliaran tanah ini. Tapi dengan kiai, apa ètamenin bhâko? Apa ètamenin tebbhu? Cè' ètamenè masjid, ètamenè madrasah. Dâlemma kiai nè'-kènè', Pak, kala ka madrasana. Ini penting sampeyan pahami bahwa beliaunya kiai yang ada dalam pikirannya hanya bagaimana masyarakat yang ada di sekitar tahu dan paham terhadap ajaran agama Allah. Targetnya cuma satu, lillah, karena Allah. Itu tok kiai. Majâgâ rèya. Sampè' satèya terrossaghi. Kan biyan sè mellè beddhi gini. Tobat, tobat. Dâ' tadâ' bân rèya laèn konjhângan bân arè. Pas dhâddhi ana'na kiai, Pak. Ghulâ ngoca' ka tan-tarètan ghulâ nè. La jhâ' sakèng ko' bânnè ana'na kiai, demi Allah, arapa neggu' pesantren. Selain ya bisnis bhâko, sampai sukses dia punya mobil Rubicon dan semacamnya. Selain bisnis kain, pokokna bisnis kabbhi. Ghulâ sè panoghi pesantren. Andai pun saya itu bânnè ana'na kiai, èdinang ko' pesantren. Untuk apa? Jangankan macerdas ana'na orèng, macerdas ana' dhibi' ghulâ rèpot, Pak. Saya juga punya anak. Mapènter ana' dhibi' ghulâ ruwet. Ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng jhâ' la mellèr dâri bengkona pas ètompo'è bengko. Ta' setruk ontong dhâddhi kiai. Iyâ, kalau kiai dulu, di masa-masa ghi' bâdâna Kiai Rahmatullah Muzakki, ghi' bâdâna Habib Shaleh Tanggul, ghi' bâdâna Kiai As'ad Syamsul Arifin, Kiai Mat Kholil Al-Bangkalani, ghi' bâdâna Kiai Zaini, Kiai Hasan Sapo Genggong, Kiai Hamid Pasuruan, ketakziman wali murid luar biasa, Pak. Ketika dia bawa anak ke pondok, apa kata orang tuanya? "Nak, cari barokah di pesantren, Nak. Mondhuk, entar ngabdi, Nak, ya." Èparajâ neng dinna'. Arapa? Ler-meller santrè sadhâjâ. Paddhâng jâ'. Bânnè nyarè cerdas, Nak. Mon ghu ma' nyarè cerdas, Indonesia rè tempat orèng cerdas, Nak. Orèng bhendher sè rèpot, Nak. Ta' tanto cerdas sè bhendher lalakonna, Nak. Kaulâ sè mondhuk ètegghu' bân apa, enga', ya. Jhâ' labânan ka ghuru. Jhâ' lang-cangkolang ka kiyaèna. Dinah makè sakonè' èlmona, asal barokah, insyaallah ilmumu akan memberikan manfaat kepada dirimu dan orang lain. Pas longghu abah nè, kaulâ teppa'na manjheng nga' nè ghi' sanawiyah. Pas ètegghu' bughi. Dhâdhâna ètegghu', enga' jhâ' ngèco'an, ya, pesantren. Pas cè' teggessa, jhâ' ngèco'an, pesantren. Jaga marwah dan kehormatan keluarga. Pas molar abah, tola'na pesantren sè berrâ' ko', Pak, na'. Mon bâ'na ngèco' jhârum neng è pesantren, jhârân moloèna dhâddhi begal malèng rajâ bâ'na, Pak. Tola'na pesantren sè berrâ', co'. Pas ghellu' ghulâ rekkep. Itu yang saya paling khawatirkan dulu. Dhâddhi aman neng pesantren, è compo' ghulâ nèka. È adâ'na masjid nga' bâdâ kan pao, è adâ'na pondhuk binè' rambutan. Memang mengajarkan kayaknya ghuru ghulâ nèka kejujuran santri. Sampè' sa'-masa èbungka, sampè' ramè ra èbungka, satu pun tidak ada mangga yang hilang. Kenapa? Karena pada saat itu kejujuran santri bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kiyaèna. Bâdâ pao ghâgghâr ka'dinto, Kiyai. Nilai kejujurannya yang dibaca saat itu. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi pangasuh. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ. Beda orientasinya. Rombongan naik ke atas pao. Bânnè kasorang, kalèma, kaennem mon sèttong. Ada kerja sama yang baik. Bâdâ sè nyambi bujâ, pettès. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Huh. Kalau dulu, karena orientasinya itu adalah barokah. Saat kiai naik ke masjid, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kiai. Sandhâlla kiai sè rebbhu'ân. Ghulâ bân Kè Musleh nèka, mon subuh, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kiai. Kebanggaan. Ta' andi' wudu, sandhâl kiai sè sarè. Ya Allah, dimma? Èsarè'aghi, pateppa'aghi. Kebanggaan. Apa hubungannya cerdas bân mateppa' sandhâlla kiai? Kalau orientasinya bisnis, kalau orientasinya cerdas, tadâ'. Ta' terkait apa-apa. Tapi kalau orientasinya barokah, maghâmpang kiai toron dâri masjid, pola èpaghâmpang kecerdasan ibadah bân lalakonna paghi' molè ka masyarakat. Ghânèka. Mangkèn sandal ghulâ nèka. Nèka sandal ghulâ. Bân lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm tang sandal bân santil lemma. La ghulâ sè entar ka adâ'na pondhuk. Sapa sè nyambi tang sandal dâ'enna'? Jhâ' adâ' sè nyaot, korang parèksa kèya. Masa ajhâlân dhibi' tang sandal è kadâ'na? Kan la masetres kiyaèna bân lagghu. Kemarin ketika saya ke Jogja, ke Jogja 4 hari, ada acara undangan lanjut ghulâ ka Madhurâ, 5 arè, saya pamit kepada santri, "Enga', Cong, jangan ada yang bertengkar. Kalau ada persoalan, selesaikan di pengurus pesantren. Engko' 9 arè ko' adina bâ'ân dalam rangka rihlatud dakwah pengajian ko'. Syawal, halal bihalal." Nangis santri sè adâ'. Arapa ma' nangis? Ma' tèkèr cè' abit, Kiai. Konjhângan ko'. Salèng du'a. Ko' du'aaghi bân du'aaghi. Toron pas bâdâ sè mateppa' sandal. Èpapolong bân ghulâ santri kabbhi. Selama 12 taon, Cong, engko' dhâddhi kiai, ta' pernah teppa' ngarè sandal. Biyasa bâdâ è pondhuk lakè' dimma. Jujur di antara kalian, sapa mateppa' tang sandal? Sè sapowan ambu kadâ', sè panggung toron. Jujur, sapa sè mateppa' sandal? Pas bâdâ sè nyongjung. Abdhina, Kiai, dâri Situbondo. Situbondo dimma? Pacarron abdhina, tèmorra Pasir Putih, Kiai. Berapa tahun mondhuk? 8 bulân, Kiai. Maju, tegghu' bân ghulâ cèthagghâ, bagus, na'. Cari barokah di pesantren. Sanèka ghulâ, toron. Bâh, ma' becca tang sandal, Cong, ko' ngoca'. Ngampong ghi' buru sakejjhâ' ka'dinto, Kiai. Tegghu', la, la, ta' bagus, Kiai, bân la. Arè sè matè pèsan tang sandal bân lagghu berarti. Ma' bisa mateppa' sandal kiai, ghi' anu, ghi' bâgi jeddhing kadâ' dhin kiai. Astagfirullahaladzim. Dâ' remma sè nyarè barokah kiai. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kiai bubar pesantren, Pak. Apa? Mon ta' parcajâ sampèyan ngajhâri ana'na dhibi'. Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas ana', mapènter ana', tanggung jawab orang tua, bânnè tanggung jawab kiai. Andai saja pesantren tadâ', kiai tadâ', rèng towa yang wajib mengenalkan anaknya paham bahwa sholat itu adalah kewajiban, apasa adalah kewajiban, mabuk adalah larangan dari Allah. Wajib dijelaskan. Mon pas ana' empèyan ta' asholat karena ta' paham kalau sholat adalah kewajiban. Pottrana empèyan pas dhâggi' mabuk bân arè karena tidak paham kalau mabuk adalah larangan agama, ta' apasa karena ta' tao, ala kulli dzambin ya'maluhu, bahwa seluruh dosa ana' èèncè'aghi ka rèng seppona paghi' neng akhèrat. Bahaya, tuh. Mangkana bâdâ pesantren, sokkorè. Soghu nyaman dhâddhi kiai ngajhârin ngajhi. Ghulâ paham, pon. Alif, ba, ta, sa. Mengenalkan huruf hijaiyah sè rowa, ta' marè 2 bulân, Pak. Kalau tegak lurus seperti angka 1 alif, nah, ini loh, lafadznya kayak gini. Hurufnya kayak gini. Satu titik di bawah hurufnya itu ba, dua titik ta, tiga titik itu sa. Iyâ, sè ta' paham. Kalakoanna kaloppaè polè. Butuh kesabaran. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Sa, na', sa. Èngghi gini. Ca. Sa. Ca. Ghighiri, no. Molè ora ta' bâli polè, jâ. Butuh kesabaran. Sot, na', sot. Cot. Sot, cot. Apa can Gus? Ambu la, cot malolo colon, bân. Nangès Gus Irsad lem-malem. Acerrèng ka Pangèran mendoakan santrinya. "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santri bhâdhân kaulâ, ya Allah. Cot malolo, ya Allah, colo'na bân arè." Sampè' subuh ta' asarèn Gus Irsad. Ra'-para' subuh dhu katondhu, Gus Izzat, aghâbây kopi dhibi', mempertahankan waktu mustajabah. Mangkana kopi marè èghâghâbây, dâteng sè ngoca' jhot. Bâh, ma' ta' tèdung, Cong? Ta' ngèdhâ abdhina, Kèyaè. Masyaallah, ko' jhâ' dâ' aghi bâ'na. Ayo, dâ'enna' ènom tang kopi sakonè' ter-cerdasa. Yâ, bâghemmet kopèna, guys. Bâh, ma' èabi', Cong, malè cerdas, ghi' colo'na ma' cerdas, bâh. Engko' kodhu aghâbây polè, mon arèna. Rogi malolo dhâddhi kèyaè, ghi' ngèjhâ kajhi. Kalagghun ètes polè, sot. Cot. Ngabi' sagellas, colo' jhi' cot malolo. Sot, cot. Tok, tot. Baca, bah, cotot. Coba baca selawat, ya. Ilmu dari anak-anak yang mondok di Nurina, manfaat barokah. Salawatnya Tibbul Qulub. Allahumma shalli. Bisa, ya? Oke. Jadi, tabu kabbhi, ya. Arèya kan, la, tegghu. Ya, bân mon paya bân sè pidato engko' sè nabu mara dâ'enna'. Sè ghu ta' paya sè pidato rè. Maè kala' nang-tennang molè ghellâ'. Jadi boleh ditegghu, jiyâ. Mon jadi jual, jual sabâ' luar bhâi, sabâ' jiyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mik jiyâ pangadhep ka dâ' sajâ. Nah, kamu yang di depan itu namanya backing vokal, ya. Back itu belakang. Dari vokal utamanya, engko' kadâ'. Sè paranyèng engko', buru bâ'en. Mon bâ'en pas nyalèp tang sowara nyèng-maranyèng karè bâ dhibi', ko' toron bâ'en sè nerrossaghi, pas marè. Dhâddhi engko' kadâ' bâ'en, pas ya. Ko' mon ta' kowat, bâ'en sè maranyèng. Jadi, ada kerja sama yang baik. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa. Saya minta angkat tangannya. Wa afiyati abdani wa syifaiha wa nuril absar. Syutingannya, Mas, ke sana, Mas. Malam ini ada streaming. Dan besok masuk di YouTube KH Abdul Malik Sanusi. Semua yuk. Wa sahbihi wa sallim. Semua. Allahumma shalli ala sayyidina, ya Allah. Muhammadin. Selamatkan semua yang hadir malam ini, ya Allah. Selamatkan dari berbagai macam bencana-Mu, ya Rabb. Bencana wabah penyakit, bencana angin puting beliung, bencana banjir bandang. Karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya, ya Allah. Absari wa dhiyaiha. Semuanya bagus. Bapak-bapak yang ada di madrasah, yang angkat tangannya dipanjangkan umurnya oleh Allah. Sekali lagi, yuk. Allahumma shalli. Semuanya diangkat. Ala sayyidina. Bapak yang punya hutang mudah-mudahan segera lunas. Yang punya hajat Mekah Madinah dikabul malam ini oleh Allah, ya. Wa afiyati abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sampeyan lihat saya. Cek ngabus ke bobo ada iya. Gini maksudnya berhenti. Ntar, baguslah, tepuk tangan untuk jemaah hadroh. Jangan ke mana-mana, ada banyak lagu-lagu berikutnya. Ngabâs kan, kok malè ta' bu-nabu dhibi'. Jiyâ nyaman qiyamuhu bi nafsihi, jiyâ. Perbanyak baca sholat. Adik-adik kalau kepingin cerdas, selawat baca. Di samping pahalanya besar, "Man shalla alayya sholatan wahidatan, shallallahu biha asyra." Sekali Anda baca selawat, 10 kali lipat kebaikan diberikan kepada kamu. Apalah Yang kedua, semua kesulitan akan menjadi mudah dengan memperbanyak bacaan sholat. Ibu-ibu, bapak yang sudah di luar, pola andi' dhâghângan ta' patè lancar, sholawat baca. Sampèyan aghâng-dhâghâng ta' lancar, baca tello kalè sholawat Jibril, "Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad," dhek-dhek pas dhâghângnga, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad," tiga kali. Dhek-dhek polè, ghârus, ghârus, ghârus. Coba. Andi' ana' binè' ta' dhuli padu lakè? Bhâkalan burung, bhâkal burung polè. Olok ana' binè' dhek-dhek montengnga bihaqqi Muhammad bijah. Tegghu' monteng, "Sallallahu ala Muhammad," sallallahu. Deh, tello kalè. Kor ta' osa ngoca', "Ghârus, ghârus, ghârus," ta' osa. Karna rè bânnè dhâghângan, yâ. Pola andi' binè ghighir malolo, andi' binè ghighir malolo. Entarè lem-malem sella tèdung, bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad, dhek-dhek tello kalè bibir, "Sallallahu ala Muhammad," sallallahu. Kor jhâ' ta' santa' mon ngèdhing kèkè' sampèyan lem-malem sè binè. Mon binè ghighir, ndak usah dilawan, Pak. Bagaimanapun istrimu adalah amanah, titipan Allah. Dhâddhi mon sè binè' biasa sih, yang namanya perempuan suka membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. Ma' bârâ', Mas, 5 taon akabin, Mas. Abângon la, Mas. Dâjâna bengkore, Pajero, Mas. Engko' bân bâ'na 22 taon akabin, Mas. Ollè apa, Mas? Ma' apes ko' andi' lakè bâ'na, deh. Ngèdhing kabhâr nga' iyâ la mèngngi bân la. La para' matè sè lakè. La mon bâdâ nè'-binè' ghighir malolo, peluk saja, bacakan sholawat. "Ya Habibi," gitu. Kalau istrinya marah, "Ya Muhammad." Tatap wajah istrinya, panteng. Arapa? Mè' ngala' pèrèng, bâ èkottopaghi kambiyân. Tegghu'. "Ya arusal khafiqaini." Barulah Anda katakan, "Dik, kok marah-marah terus sih sama aku, Dik? Aku ini suamimu, Dik. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Peluk istrinya. Cellengnga tang mowa, Lè'. "Wallah, bânnè karna ngala' wudhu, Lè'. Ngala' derrep ko' nebbhâng tebbhu ta' la-bâlâ ka bâ'na. Wallahi, celleng ka ghi'-bughi' ko', Lè'. Semua ini aku lakukan demi kamu, Dik. Tapi andai saja Allah memberikan kekayaan ka engko', Lè', apa yang kau minta? Jangankan cuma rumah berlantai satu seperti yang kau mau. Lantai dua, lantai tiga, demi Allah aku bangunkan untuk kamu. Percaya, Dik, aku buatkan kolam renang di depan rumah, agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai. Setiap sudut kolam aku buatkan garasi mobil. Samping kanan aku pastikan ada Pajero. Samping kiri ada Fortuner. Di depan rumah standby setiap hari Vellfire untuk mengantar kamu ke mana kamu pergi." Senyum sè binè', pas ghâru cèthak. "Bilâ jika?" Apa can sè lakè? "Ya ta' tao bilâ, Lè'." Can sè binè' jhâ' sakèng bâdâ ghuru, "Wallahi ghârâjhi engko' bibir bân, Ka'. Orèng jhâ' la ngontap ro pegghel ghi' ngajhi polè." Ngoso'a polè, peluk lagi. "Ya Mu'ay, ya Diya Mumajat, ya Imamal Kiblataini." Kalau perempuan dibacakan sholawat, walau emosinya tinggi, drastis akan turun. Akebbi' sè binè' maca sholawat kèya maghi ngoso', "Sallallahu." Ma' tèpès, Lè', ngoso' ka bân ko' ghi' kajhi. Sè anyanyi, ibu kalau anaknya ingin cerdas, sampèyan mon pon molèya dâri ngèrèm, tegghu' cèthak ana', "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi." Soroppaghi, "Cerdas, Nak, cerdas, syafaatnya Rasulullah." Neggu' ana', bu-ibu sè andi' ana', shalawat baca. Mon sakè', "Allahumma shalli," dâi, "ala sayyidina," èkala' bân pan, "Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha," emban ngemban, "wa afiyatil," sè dâteng malaèkat. Jhâ' anyanyi. Oh, sè lagi. Ana'na la sakè' ghi' anyanyi, Ibu. Gara-gara sebotol minuman. Ajâriyâ sè dhâng-kadhâng cèthagghâ sempoyongan ana'. Èsoro maca shalawat, anyanyi. Dhâddhi, pabânnya' maca shalawat. Lah, kiai ini adalah sosok yang istiqomah ibadah. Sè amimpin bân dhâddhi rèng molja. Pertama, saya kasih tahu anak-anak santri ini, sèkep sè palèng ghâghâ, doa yang paling mustajabah kedua orang tuamu. Paham ya, Jang, ya? Dâ' artèna bân alèm mopahalabân ka ibu, ji. Siapa orang tuanya anak-anak? Ada tiga dalam agama. Pertama, manil ladzi waladak, orang yang melahirkan kamu. Bâ'na makè la cerdas, bâ'na makè la dhâddhi jenderal, bâ'na dhâddhi bupati, tapè èbhu'na bâ'na misalla ta' patè cerdas, jhâ' labân mon èbhu'na. Kenapa? Karena dia punya doa yang mustajabah kepada Allah Subhanahu. Èntarè èbhu'na, bâ'na jhân alèm, jhân èntarè èbhu, "Bu, doakan aku, Bu." Ko' ta' tao, Cong. Maca du'a, ngèrèng sabisana panjhennengngan. Bismillah atau selawat. Karena nèka sè mandhi ana'. Paham, Cong, ya? Siapa lagi orang tuanya anak? Manil ladzi 'allamak, orang yang mengajari kamu. Ghuruna bâ'na jhâ' labân. Cerdas sakonè' la pamaloppa ka Nurina. Kan bân satèya Nurina, "Enggak pernah saya, saya di Turki, saya di," iya. Jadi sedeng-sedeng pas tabrak motor ta' ètemmo neng pinggir jalan. Entar ka kiyaèna, bâdâ holan nga' rè entar. Tarbiyatur rohaniyah, sambungan atè, santrè kona, santrè sabbhân rowa, entar ka ghuruna. Kenapa? Karena orang wali-wali Allah, para kiai nèka ta' sèdhâ bal ahyaun. Beliau hidup, tao ka sampèyan sè hadir mangkèn nèka kiai. Sè èsto sampèyan ka kiai, sè èsto sampèyan ka pesantren, paham kiai nèka, Pak. Dengan doa-doa beliau, dengan doa-doa beliau, moga-moga ghulâ bân sampèyan èparèngana ghâmpang rejekkè ka Ghustè Allah. Itu maksudnya. Odi' nèka ta' abit. Berapa tahun odi'? Dhunnya arè apa odi'? Kiai nèka mangkèn èholèn bân taon. Sampèyan sèttong sa'at èhol lagi ya. Kematian itu pasti, Pak. Kalau penyakit masih ada obatnya, likulli da'in dawa. Bahwa setiap penyakit ada obat, illal maut, kecuali kematian. Kalau kematian bukan penyakit, tapi itu adalah ajal, batas kontrak kehidupan manusia. Kita teppa'an bâdâ penyakit virus corona, ada pengajian sè bâgi sè kalaro. Kè Musleh nelpon. Kholil Yasin nelpon, "Kak, ma' bânnya' pangajiân pagagal, Kak?" "Iyâ, bâdâ virus, Kak." "Gagal kabbhi, Kak." "Sè bâ'na, Kak?" "Padâ, padâ gagal, Kak." "Dâ' remma rè, Kak?" "Sampè' bârâmpa taon?" "Ta' tao, jhâ' ko' bânnè virus, jhâ' ko' coma." Kèng mon sampè' 5 taon, Musleh, Kholil Yasin, pas tadâ' onjhângan nga' rèya, ayo yap-siyap malèmbi' ngarè' ko' bân-bân kabbhi, Pak. Mola tadâ' onjhângan la bân arè. Kalowar la ta' ollè, ya ngarè' jiyâ, Pak. Ghulâ atanya ka petugas Covid, "Kenapa ndak boleh kumpul-kumpul?" "Ndak boleh, Yai. Penularannya lewat udara, Kiai. Jadi ada social distancing, jaga jarak. Setiap orang 1 meter, 1 meter." Itu yang saya tanyakan, Bu. Ma' nèng sameter mon lewat udara, 5 meter sap-nyapsap ka èlong orèng, Bu. Sakilo ghemmet èlong dâ' sakalè. Ma' nèng masa èbâtessè nèng ter sameter dâi. Pas ta' lonca'an dâi virus, Bu. Amaskeran, colo' ètotop, èlong ètotop. Enga'? Sementara kopèng pagghun èbukka'. Bâdâ masker sè notop bân pèng-kopèng. Nyolo cèthak berarti. La jhâ' sakèng virus sè pas maso' dâri kopèng, langsung nengngep ka èlong bân kalo'-colo'. Mesthèna sè bhendher ngangghuy helm. Totop bân pèng-kopèng sè lebbi aman. Ka songay, ahelman mesthèna. Mon bâdâ virus nongko' tas bâto, ahelman. Jangankan virus, belettang tako' ka bâ. Ya Allah, ma' jâ' virus jhâ' toju' è bâto rè. Aghuring nasè' ahelman, mesthèna apolong lakè binè, padâ ngangghuy helm, mesthèna. San mèsana nga' latu-latu ro ka bârâ' ka tèmor. Tapi ingat, kematian adalah kematian. Kematian sama sekali tidak terkait dengan penyakit. Itu salah satu penyebab orèng mola dâpa' ka ajal, bârâs matè. Paham, Pak, ghi? Lempo, sehat, matè, jhâ' tanya'aghi. "Ya Allah, jhâ' ngakan bân ko' ghellâ' rè. Ma' matè, ya?" Dâpa' berarti la. Makè lempo matè. Malè sè ros-koros sè odi' dhâng-adhâng. Sè jhât la diprediksi matè 3 taon sè tapongkor. Sè ghi' odi' jhâ' angèn, jhâ' ojhân, odi' ghi'. Sè didina bân malaèkat sè ros-koros. Karna makè ta' ècabut, matè dhibi' dhâggi' rowa la dhâi. Artèna pagghun matè. Pabâdâ neng è dinna' ngoca', "Ya, ta' kèra matè ko'." Torot pon, ta' osa paksa. Ghulâ ghi' bânnya' bherrâs, Kè. Ghulâ sehat, ghulâ aprèksa tadâ' panyakèt. Torot pon, matè dhibi' ghi' ghi'. Kèrè sè nongngep ghi' ghi'. Ghulâ sè konjhângan, ghu, ma' teppan virus, ghu. Èonjhâng ka Madhurâ ghulâ, bânnya' sè. Ghulâ pidato, è adâ'na ghulâ matè. Pidato bân malem, pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi," ghân kaennem sè matè. Mangkana sopir la ta' ngennengngan kèya, pon. Tadâ' bâuna kèya, pon. Ngakan la ta' nyaman. Ghulâ padâ. Capo' kabbhi, wa. Ghulâ, sopir, haddam ghulâ capo'. Ghulâ ngoca', "Dâremma rè, wa?" Matè sè tèpa dâremma. Mon cè' matè, mara la bhendhem dhibi' san-mèsan. Sè capo' kèya ko' sè lagi. Bhunten, Kè. Kèng abdhina mènabi matè sareng ajunanna abdhina ridha. Iyâ mara konjhângan. Bhâng-tèmbhâng bâ'na la matè neng bengko. Dâ-padâ dâ' iyâ konjhângan. Matè neng pentas pendhânan. Bhâng-tèmbhâng matè malekko' neng lem dâpor. Mon terro bârâs, mara maca Laqad Ja'akum pèttong kalè. Arè dhâbuna kèyaè rè, sapa sè maca Laqad Ja'akum pèttong kalè, ta' kèra matè. Mon baca subuh sampè' maghrib ta' matè. Mon èbaca maghrib sampè' subuh ta' matè. Salamet, rè. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Baca, "Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Arè baca, malè ta' matè. Ngoca' ka sopir, "Tonton bân arè." Lah, mon terro bârâs, mara, Pak. Nyarè obat dhibi', rè, la dâ' remma cè' ghi' ta' ètemmo obat, rè. Ca'an sebagai penawar penyakit è Tugan. Demi Allah, ghulâ kèng ngartang dhibi'. Sè ècapo' neng Madhurâ ghulâ, Pamekasan, cè' la padâ ta' nyaman, kok. Sowa' la ghâtel, èlong la tadâ' la, tadâ' rassa, pot. Ta' ngèdhing bâu, makè akento' sè motor la ta' ngèdhing la. Huh, ècapo' ghi' bâ'-abâ'ân. Ngala' nyèyor penawar. Ayo, ngala' Tugan ya, bânnya' neng Madhurâ ya. Nyèyor bhâi la. Ghâbây ponapa ghi? Ayo ènom mon terro bârâs. Apa polè? Ya, bujâ. Bujâ rè penolak sèhèr, ya. Jangankan penyakit virus, ya, sèhèr capo' bujâ rè tadâ'. Ngala' saperghem sabâ' ka Tugan, Pak. Berri' nya' angin, Bang. Minnya' angin cap kapak, ro. Dina makè èlong tadâ' rassa mon capo' rè, aghâressa marèna èlong rè. Ènom nyang-anyangen bân arè, Pak. Bân arè ghulâ nem arè ghânèka, cè', Pak. Modal padâ-padâ. Nyang Tapè ghulâ ngabâsaghi odi', sopir odi', ghulâ odi', padâ odi'. Ngènom ghânèka mara. Nem arè, bârâs. Sè bârâs neng è Talango. È kamma Talango nyebrang tasè', ghulâ ngoca', "Coba nono kopètèng, yo." Padâ odhâng jârèya seddhu' pas nono ghânèka. Ngala' kècap. Ngakan, ma' nyaman. Eh, ma' nyaman, bâ' nyaman. Eh, ghi. Oh, berarti bârâs. Bâdâ rassa la, bâdâ. Woi, bâdâ krodhu' kopètèng, ghulâ ghellâ'ân. Enga' ya, bâ'na bârâs dâri virus, kèng matè ka kopètèng marèna bâ'na ghi. Arapa lemma'an tèngghi jiyâ ka bâ'na. Sè mamatè rè bânnè ghuwâ virus jiyâ, Cong. Bâlâttang jiyâ mamatè kèya, ko. Demam berdarah jiyâ mamatè. Padâ jiyâ, tè-ngatè. Makè la bârâs sèttong, nè mè' entar ka sèttong, napa? Kolesterol tinggi, bisa mamatè jiyâ. Tapè mon santrè, alhamdulillah, sehat. Virus ta' endâ', sè èkakan wa' terrong, gobis deh benar. Nya, ghulâ ghi' mondhuk tempe, bân ghi' mesti gini. Ollèna buncis, gobis. Cek-kocek sè ta' patè mapan rowa sabbhân sè èkocekkaghi. Dhâddhi ghi' bâk jâ-rajâ kacang ta' nyaman sakalè ghâbây sambel. Kadhâng-kadhâng sè la ta' nyaman èpor-campor dhibi'. La maso' sambel korang bujân, bujân èkakan ta-mata. Jhâ' dhâddhi kèyaè rèya makè ngarowa. Alhamdulillah. Mèlana para rabu sadhâjâ bân pasabbhâr neng pesantren. Makè la sakè', ta' osa molè. Nyamana santrè kan cobâ'na nga' rowa, Cong. Coba sakè' dhâng-kadhâng èkento' è neng kamar pas ètotop. Ya Allah, Cong, sampè' sakè'. La kalowar, kok rangka'an kalowar. Arapa mè' nga' sè matè bân èkento' è kok la sakè' ghi' kento'. Iyâ, dinah pasabbhâr. Jhâ' tantangan hidup berarti nga' jiyâ. Ajhâr du'aaghi rèng seppo, insyaallah èparèngè salamet dhunnya kantos ka istiqomah ibadah. Kèyaè nga' nèka istiqomah. Tadâ' orèng sè ta' istiqomah rè pas dhâddhi rèng wali rè tadâ'. Pasemma' wirid, bibir jiyâ, Cong, pacelleng polana wirid. Bibir celleng karena apa? Pabânnya' dzikir ka Ghustè Allah. Sè aberri' colo' rè kan Ghustè Allah, bhender napa bhunten? Komposisinya ada bibir, ada lidah, ada gigi. Bibirmu adalah ketampananmu. Bibirmu adalah kecantikanmu, wahai perempuan. Mara pèkkèr, mon pas bâ'na lahir dâ' bibir, coba pèkkèr. Makè nè'-kènè', lahir dâ' bibir. Tapè sènga' omplong colo' jiyâ ngadhep kaadâ'. Mangkana mon bâri' bibir, pabânnya' zikir, pabânnya' maca sholawat, pabânnya' ngajhi Al-Qur'an. Jhâ' afitna orèng malolo, abâ'-jhubâ'aghi orèng malolo, aghibah orèng malolo. Kenapa? Perbanyak zikir. Mulutmu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Semua nikmat yang Kuberikan kepadamu akan Aku pertanyakan kelak di akhirat. Tanya'aghi, coba. Bibirmu beddheng karena apa? Apa karena maca sholawat? Apa karena maca Qur'an? Apa karena roko' ro bân sè ngampongan mola ka kancana? Teng-teng beddheng nga' jârèya. Mangkana, pabânnya' maca sholawat polè, yo. Moga-moga kabbhi sè hadir akan mendapatkan keberkahan Kiai almarhum Ali Rahmatullah Muzakki. Moga-moga sadhâjâ sè hadir, ghi. Dâ' iyâ, sholawatna. Shalatullah, salamullah. Tabbhu, Yong. Ngapa sè ghi' engko' malolo, Bu? Bisa, ya? Sèttong, sè serret rejhekkè tarèma ghâmpang bân Allah. Èlmona na'-kana' santrè moga manfaat barokah. Kiai, Kiai Izzat beserta keluarga sadhâjâ pangasuh, moga-moga èpasèhat bân Allah. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin. Semuanya ikut, ayo. Habibillah. Ibadallah, rijalallah, aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah. Asa nadha bi fadlillah, asa nadha bi fadlillah. Shalatullah. Sè serret rejhekkè tarèma ghâmpang bân Allah. Sè rajâ otang moga-moga lunas. Sè terro dâpa' Makkah Madinah kabul hajat. Anak-anak kita ilmunya mudah manfaat barokah. Habibillah, ala Yasin. Habibillah. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab. Ta'alaw wansuru lillah. Ta'alaw wansuru. Semuanya, semuanya. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wal khair. Ala Yasin Habib. Semuanya, ayo. Sa'alnakum, sa'alnakum, walis sulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah, fashuddu azmakum. Semuanya, semuanya. Shalatullah, salamullah, ala Taha. Kiai, pengasuh, santri, mudah-mudahan disehatkan oleh Allah, dijauhkan dari mara bahaya, bencana-bencananya Allah. Angkat tangannya, mudah-mudahan menjadi orang yang husnul khatimah. Doa, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah bi husnil khatimah. Semuanya, shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Semua keluarga mudah-mudahan nèka èpasèhat sareng Allah. Kiai yang sekarang berangkat ke Mekah. Sèra? Kiai Nasihin, istrinya, napa namanya? Bibi, Bebe, ki, paman dari bini, Bebe. Beliau punya anak yang namanya siapa? Sofyan. Dari tadi di sini. Ghuru èkamanto ponakan ghulâ, Gus Afton dari Pondok Pesantren Al-Fatah. Ponakan ghulâ gini. Ghellâ'. Ghi' ngoca' alè' ghulâ. Ghuru ghi' kaka'. Dhâddhi ghi' famili ghulâ bân beliaunya. Coma nèka namoy ka bungko ghulâ ta' onèng. Dâri kamma? Dâri Bangsal. Ghulâ ngapa ghântheng na'-kana' dâri pikiran ghulâ. Sè sènggi ta' andi' binè ghulâ kamanto ghulâ sabbhân. Para hadir. Alhamdulillah, ter padâ lanjhâng omor, èngghi. Nah, Gus, kapan-kapan juga sampean saya undang ya, kalau ada haflatul imtihan di rumah, semua keluarga. Yâ, jhâng main ka compo'. Ghulâ nèka ghunong èttas. Ghunong, poncan ghunong ghulâ. Padâ di pesantren ghulâ. Naik ke izzat nèka. Dâpa' ka attas ghi' ngangsor, dâpa' ka attas. Dhâddhi ghulâ mon bâdâ è attas, kadhâng tamoy nèka, "Assalamualaikum," ta' nganalè ka ghulâ. Ghulâ bâdâ è dinna', ngolok salam, "Saya kan dimma Kè Malik?" Nèka. "Buh, ma' sakti, men, bânnè sakti, darah tinggi," ghulâ. Kan ngangsor ka attas ghulâ. Kemarin saya undang At-Taufik dengan Syubbanul Muslimin. Penceramahnya Gus Miftah dengan Musleh Adnan. Sebagai panitia dulu Haji Her, Sultan Madura. Yang hadir Kapolda Jatim dengan Gubernur Jawa Timur. Sadhâjâna nèka ghulâ ngonjhâng grup band reggae Hamid Maulaya Sasidera. Madhâteng Charlie, Nisa Sabian, pas Opik. Nah, agaya sini ghânèka. Band, ghulâ nyombhâng lagu ghânèka. Nah, dhâggi' empèyan Gus Izzat hadir bân keluarga. Karena kalau misalnya saya tidak salah, saya kayak gini, Bapak, saya termasuk Jurkamnas Nasional Penanganan Gibran dengan Prabowo. Insya Allah kami undang Presiden Republik Indonesia di pondok pesantren kami. Moga-moga dhâggi' hadir. Empèyan sè nemmonè dhâggi', kè. Empèyan kabâlâ nè tarètan ghulâ teng-ghenteng kabbhi sanèka ghulâ. Para hadir sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, saya kira itulah yang bisa kami sampaikan, 1 jam setengah. Ghulâ okoran ta' osa ghu jam, ngangghuy nèka. Soko molo cè' paèn sajam setengah biyasana. Èberri' aèng malolo malè ghellâ' ko'. Kopi neng kassa. Dhâddhi, tadâ' ghellâ' sè bâ contang bân ghulâ ghi' buru. Èberri' nga' nèka. Kan èsoghu bayi berarti ghulâ malè. Moga ghulâ senneng mangkèn nèka. Moga-moga rajâ manfaat lagi. Almarhum mudah-mudahan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditempatkan di Raudhatum Riyadil Jannah, di surganya Allah. Ghulâ bân empèyan sebagai wali santri, wali murid, terè paghembhâng rejekkèna, lanjhâng omorra, menjadi orang yang husnul khatimah. Ala hadhihi niyah, wa ala kulli niyatin sholihah, bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Banner bâdâ è ka'dimma? Ta' ghâbây banner. Sè èbâghi neng HP ku napa? Oke. Moga-moga rajâ manfaat, saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallah wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajunan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma a'ti wa awsil sawaba ma qara'na min surati Yasin, wa ma hallalnahu bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa ma sabbahnahu, wa ma shallainahu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadiyatan wasilatan ila almarhum Ali Rahmatullah Muzakki, usuluhum wa furu'uhum, irfa' lahum darajat, wa dha'if lahumul hasanat, wa kaffir anhumus sayyi'at, wa adkhilhumul jannata ma'al aba'i wal ummahat. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma ya alima ma fis sudur, akhrijna minaz zulumati ilan nur. Allahumma yassir lana ya Allah kulla asir. Yassir lana ya Allah umurad dunya wal akhirah. Yassir lana ya Allah ziyaratal haramain, ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wad dhair. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannah daraka darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bihurmatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'dinto bisaos, hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.